Hello. Friskerpit sinnerpaajugaluarpunga kisianni pinnersarusullunga, immiitserusullunga, immiitsinialerpunga. Ja, eqqarsaatinik pinnersarniarlugu ullumi soorlu orange, sukkulaajusaq, uakertoq. Taamani pinnersarusullunga. Sila taamaappaseriarmat Kalaallit Nunaanni orpeqanngikkaluarluta imannak kajertittartut, sungaartittartut, qorsunngortartut. Kisianni eqqarsarlunga kisianni ivikkat tamakkoqasaat qalipaataarakkiartortarput, tassami qorsorpalikkunnariartortarput. Taavalu qaqqa. Assi. Kisianni qalipaat taamani pinnersarusullunga soorlu orange sukkulaajusaq. Taava, ja. Aallartiinnariarlunga. Aallaqqaammut kiinara sprayeqqaassavara una Revolution Skincare London Makeup Revolutioniminngaanneersoq. ASOS-imi pisiarisarpakka. Caffeine Energizing Essence Spray atortoq. Isikka aallarteqqaassavakka taamaattarnattuut primereqqaassaanga una e.l.f.-iminngaanneersoq primeri isinut atorlugu. Øjenskygge atugassara uangaannerpoq Morphe 39A. Una qalipaat Davidsimik ateqarpoq. Maanna aallartumik taanna atorniarpara. Naluara allamik atugaqassanerlunga. Kisianni taanna aallartiffigeqqaassavara. Børsti atugassara siulleq aanngilaartiavoq, fluffyusorujuuvoq, M441 Morpheminngaanneersoq. Qalipaat taanna atoqqissavara kisianni børsti allamik taarserlugu. Una M421 Morpheminngaanneersoq aamma atorlugu. Mascararlu uteqqilerpunga. Mascaratut atorpara Maybelline Lash Sensational Full Fan Effect Mascara. Maanna qallukka pinialerpakka. Qallunullu atussavara Sleekiminngaanneersoq una øjenskygge palette. Øjenskygge una nummer 11. Børstitullu atussavara Morpheminngaanneersoq M158. Qallunut. Alianaarlungali cream contourilaassaanga, una Contour Cream Kit Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersoq Light atorlugu, una qeqqaniittoq Light Sculpt atussavara. Contourilaarlunga. Børsti mikineq atorpara, børsti angineq uaniiginnarmat eqiagit qamunga aanissaa. Isima ataa taakujoriarmata luffaseqqaasannermut una Maybellineminngaanneersoq Instant Anti-Age Eraser Concealer Brightener atussavara. Annikitsuaraq. Taava taanna inisseriarlugu una Laura Mercier Flawless Fusion Ultra Longwear Concealer 2N atussavara. Setterlugu concealer una Hourglassiminngaanneersoq Veil Translucent Setting Powder atorlugu. Bronzeritullu atortagara Marc Jacobs Bronzer Tantastic atussavara. Highlightitullu alianaarlunga una Beccaminngaanneersoq Shimmering Skin Perfector Champagne Poppy. Qalipaataa tulluuteriarmat. Taava singersaatitut una Anastasiaminngaanneersoq Blush Kit Radiant ukua marluk atussavakka. Coastline-ili Terrace-ili akilerillugit. Taavalu kiinara satsissavara una Makeup Revolution Skincare London Hyaluronic Hydrating Essence Spray atorlugu. Taava qallukka satsissavakka Maybelline Brow Drama 12 Hour Sculpting Mascara Medium Brown atorlugu. Taarnerutilaarusukkakkit qallukka, imannak ajunngikkaluarput kisianni taarnerutilaarusukkakkit. Taava siggukka kisinngorput, una lip liner Maybelline-minngaanneersoq Color Sensational 630 Velvet Beige atorpara. Taava una Dose of Colors-iminngaanneersoq liquid lipstick Cork-imik atorlugu. Ja, aana una pinnersarnermut inernera. Qanoq igiviuk? Ja, qujanaq isiginnaaravit, neriuppunga nuannarigit, nuannarigukku likeriuk, subscribersimanngikkuit subscriberina. Arlaannik takusaqarusukkuit qalipaatinik allariaannaavutit kommentaarikkut. Taava ja, ilaquttatillu kammalaatitillu subscribeqquniakkit nikaliartortigisumut. Yes. Qujanaq isiginnaaravit. Tulliani takuss. Bye.